Halleluiah. Halleluiah. A masa in ah, tuni takin ah, hih bangin ah hun ka ngah theih nadingin ah, Sia Muan Sum in ah, sani nitak hun nong zang thei dia hong cih tak ciangin ah, lungdam in ah na na sang pah ing. Ka ngaihsutna ah, khangnote hun pen mi 10 khawng, 20 khawng bek pha lel in cia, ka ngaihsut hi in ah. Ahi zongin ah tuni takin ah hih zah bang khangnote hun ah biakinn ah i zot tak ciangin ah ka lungsim sung khat ah bang suak hiam cih leh, no bel tu laitakin ah a tamzaw khangno neih manun ah bangmah zong thei nai khol kei nu cin ka cihnopna, thei nai lo ka cihte, bangmah thei lo ka cihnopna hi lo in ah maw. I tate pen biakinn khawng zuan in ah, a diakin ah, hiah i khuaia khawng ah, sia khuaia khawng ang din tak ciangin ah, nu le paten pen i tate i muh ciangin ah i lungsim khat ah ki-angtang mahmah in ah kilungdam mahmah cih pen i phawk dingin ah thupi sa ing. Nu le pa, leitung nu le pate pen hih bang hun ciangin ah Pasian mai-ah lawptakin i tate a pai tak ciangin ah i lungdam i angtan mah bangin ah, Pasian, i Pa Pasian pen nakpi takin lungdam mahmah hi cih pen hong pulak nuam ing. Na up kei uh leh na ciah uh ciangin ah, biakinn khawngah, sia khuaia khawng ka din uh ciangin na lung uh a dam pian na nu pa na ci le uh cin, heh mahmah ung ciang tawsat nuam bel um khol lo dia um kai ve. Tua ahih manin ah tuni takin ah thu masa in ah hih lai banga hih zah ta i pai tak ciangin ah Pasian nakpi takin lungdam dih a, tuni in ah kei zong tha ngah mahmah ing ci-in ah thu masa in ah pulak nuam ing. Tuni takin ah i lungngaih khop dingin ah ka deih in ah bang hiam cih leh, Thukhente a lian 6, 7, 8na sung lungngai khawm leng ci-in ah tuni takin ah ngaihsun ing. Pasian in ah Mosi kiangah a sih ding a nai tak ciangin ah bang na ci hiam cih leh, bang hiam cih leh nang si nai ta ding na hih manin ci-in ah a pulak tak ciangin ah, Mosi in ah a mite tungah bang na ci hiam cih leh, ka sih khit ciangin note siat gamtatin, note kong sawlna lampi panin na pial taktak ding, na pial taktak ding lam, na pial taktak ding lam uh ka thei hi. Note sepna tawh amah hehsakin, Topa muhna ah a sia gamta ding na hih manun, hong pai ding hunte ah note tungah gimna hong tung taktak ding hi, ci-in ah Mosi in ah a mite tungah na na genkhol hi. Thuhilhkikna a lian 31, 29na ah kimu thei hi. Tua cih mah bangin ah Mosi a sih khit tak ciangin ah Thukhente a lian 6na a kipatna lamah en lehang in ah, Israel mite Topa muhna a sia in gamta uh a, Pasian in Midiante khut sungah kum 7 sung na na pia hi ci. Kum 7 sung Midiante khut nuai-ah hih Israel mite genthei mahmah in a neihsa, a gan, a inn a lo, na khempeuh suksiatsak in ah, galtai in ah, lungkham mangbang in ah, Midiante i nenniamna nuai-ah nasiatakin haksatna na na thuak uh hi. Hih lai-ah a masa in i muh ding, i phawk ding ah ka deih in ah bang hiam cih leh, Israel mite Pasian muhna ah cih kiukiau pen i lungngaih ding deih ing. Bang hiam cih leh Pasian muhna le mihingte muhna kibang lo hi. Mihingte muhzia in ah Pasian in mu lo hi ci-in ah David sathau a kinilh ding tungtang in ah Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Tua ahih manin ah Pasian in Sau gen kei ni inah, Pasian inah ei i muh bangin mu lo inah, Pasian inah mihingte i theih lohna nangawn a, a sima i gamtatte nangawn pen, mihingte in hong mu kei ngawn e i cih nangawn pen, Pasian mai-ah kilawm lo i nuntakna nangawn pen Pasian in mu hi cih pen, mihingte muhna cihna munah tu pen i nuntakna, i kalsuanna ah a masa na i phawk dihna deih hi hang. Pasian muhna Israel mite a sia inah gamtat tak cianginah, Midiante khutnuai haksatna lianpi tak thuak inah, gimna tawlna haksatna lianpi a tuah tak cianginah, amau Pasian tungah huhna ngenin kiko in ci ahi ve, a Lai Siangtho sungah en lehang inah. A kiko tak ciangin Pasian in amau i kikonate dawng inah, amau i haksatna paninah suahtakna a ngah theih dingin Pasian lampi honsak hi. Hih lai munah i gen nopin bang hiam cihleh, Israel mite gentheihna haksatna nasiatakinah, galtaina, Midiante khutnuai-ah nasiatakinah haksatna a tuah laitakinah, amaute inah Pasian kiangah huhna ngenin, Pasian kiangah thu ngenin a kiko uh hi ci. Tuninah i haksat pen huninah, i lungkham pen huninah, i buai pen huninah, tunin i tai nading mun pen, i kiko nading mun pen koi lai hiam cihleh, tuninah ei Pasian thu-um mite adingin Pasian kiang bek mah hi cinah a kipulak nuam i hi. Amen. Tumah banginah Esther tangthu sung Lai Siangtho sung i et tak cianginah, Judah mi khempeuh, Naaman inah Judah mi khempeuh a vekpi-a thah mang, thah mai mang dinah thu kumpipa tungtawninah a piak tak cianginah, Mordecai zong lungkham mahmah inah, a tangthu i theih ahih maninah, tuhun laitakinah amau mi tampi tak Judah minam khempeuh sih nading munah hun a tun laitakinah, amaute bang ciam cihleh, Esther inah, kei pen kumpipa mai-ah paikhuan a om bel hi lo ahi zonginah, bangbang hi taleh va pai ningin no, tuhun laitakinah Pasian tungah, Topa tungah antanginah thu na ngen un ci hi mawk ahi ve. Tua ahih ciangin tuninah ei adinah i haksat pen hun mah inah, i buai pen hun, i lungkham mangbat pen hun mah inah, tuninah i tai nading mun pen, i kiko nading mun pen ei adinah Pasian kiang mah hi ci-a a gen nuam, pulak phapha nuam i hi. Hih banah Midiante khut sungah haksatna lianpi a tuah tak cianginah, Pasian tungah kiko in a kiko tak cianginah, suahtakna a ngah nadinah Pasian inah Gideon tungtawninah a na sawl tak cianginah, a na sap tak cianginah, Gideon inah mi honpi khat tawh Midiante khut sung panin Israel mite suahtak nadinah, aman galdo dinah na na kuan inah, mi bangzah kuan hiam cihleh mi 32,000 kuan inah, Pasian in bang ci hiam cihleh, hih Midiante khut sung panin suahtak nadin mi 32,000 pen tam lua mahmah uh cin, hih no teng inah do le uh cin, ka tam hang uh hi, ko i hatna hang hi cinah kisial inah, note i hatna le note i hang bekinah gualzawhna kisa dih na hih manunah na mite tam lua mahmah inah ze-et inla, lungkia a, a lehtai mite inn ah ciahsak in, a cih leh, 32 paninah mi 22 lungkia in a ciah inah 10,000 cian lai hi ci. 10,000 cian lai inah, tu teng zong tam lua lai mahmah inah, hih teng zong tam inah lui tui gei-ah paipih inla, na mite ui inah tui a liah ciamciam mah banginah, tui a liak ciamciam teng pen tuam koih inla, tu teng tawh galdo in, ci-in. Tu bangin ahih tak cianginah, mi pen 300 inah a khut paninah tui la inah liak ciamciam inah, hih 300 tawh galdo in ci-inah, 10,000 lak panin ah 9,700 ahi dia. 9,700 pen lungkia a ciah ahi ta ve. Na mite ze-et inla a lungkia a, a patau teng inn ah ciahsak kik lel in ci. Tuni-in zong i gam sung buai in ah, tu bang teng tawh biakinn zong paidah ni e ci a, hong kizetna lian khat ahi maw, tua zong pen zetna khat ahi. In pawlkhat pen biakinn pai ngam lo ka cih teh tona hi lo napi in, ei teng pai ngam in ah pai ngam lo om cih pen, tu pen zetna khat hi in ah, pai nai dah phot ni e ci a, pawlkhat zong hih zetna sungah lut a, pai ngam lo a inn ah a om khikhe pawlkhat zong om kha ding ahi ve. Tu mah bang a, a pai ngam lo a, a ling a, a lau a, a patau pawlkhat pen, mi 22,000 a masa a ciah, a kik ciangin 9,700, 300 tawh galdo. Tu lai munah i gen nop in bang hiam cih leh Pasian in mi 32,000 tawh kuan tak ciangin ah, hih mihonpite pen tam lua mahmah uh cin, no hangin ah, ko hangin ah, ko hatna hangin, ko hanciamna hangin, ko thahatna hangin ah kisial nuteh ci ahi ve. Hih lai munah Topa in ah hong theihsak nop in bang hiam cih leh, tuni-in ah i sep i bawlna, i nuntakna sungah kiselhna cih pen, Topa in a deih lo. Kiselhna, ei hang hi cih pen tuni-in ah a deih lohna hih lai munah musak hi. Tu mah bangin ah mi 300 tawh kuansuk in ah, Midiante pen tam cih taka tam ci ahi ve. In, tu lai munah galdo dingin ah, Gideon i makaihna tawh mi 300, meilah tawh, leibel tawh, pengkul tawh, tu teng tawi. A vei le a takah, leibel pen sukham in ah i theihsa ahih manin ah, i gen noppi in ah bang hiam cih leh, hih Midiante i kim ah, a za, 300 ahih manin za tek za tek in ah a kim ah koih in ah, thakhat thu in ah amau awng in ah bang ci hiam cih leh, Topa a ding le Gideon a ding ci-in mate, ahi na, nakpi takin awng in ah a pengkul uh mut in, thakhat thu ah amau teng kithutuak taka Topa a ding le Gideon a ding namsau khat ci-in, kithutuak taka a ot uh tak ciangin ah ci, amau otna bek tawh bang ci hiam cih leh, a Midian mite pen amau le amau namsau tawh, amau le amau kimukhial, amau le amau kisangkhial, amau le amau sungah kimuhkhialna tampi tak hong om in, amau teng pen namsau tawh kisat in, amau teng kisat mang ahih cianga, Israel mite 300 bek a phak hanga amau i galdo kul lo a, Midian mite olno taka a zawhna pen bang hiam cih leh, amau teng kithutuak taka thakhat thu a pengkul tuma a ot uh tak cianga, a galte a dia bang ci dia, linlawnna, patauhna le buaina lianpi amau sungah na na piang in ah, amau le amau kisat in, amau le amau kimukhial ci ahi ve maw, i Lai Siangtho sungah amau le amau kimukhial in, a namsau tawh kivat in, tua manin ah amaute pen gual lel uh hi ci. Tua manin lai munah i phawk dingin ah ka deih bang hiam cih leh, tuni-in ah i veng le i paamte tawh kimuhkhialhna pen hoih hi ci hi lo napi in, tute sangin ah ei innkuan sung kimuhkhialhna pen buaihuai pen hi. I veng i paam ah, pawlpite khawngin hong kawkkawk, hong toto, hong suksuk a, kisiatna buainate pen hoih hi ci hi lo napi in, tute khawng sanga ei pawl sung kisiatna pen, buaina pen patauhuai zaw hi. Midangte tawh kisiatna sangin ah ei i gen nopin ei sung le ei sung kimuhkhialhna, kisankhialhna, buaina pen guallelhna lianpi hi cih hih tungtawnin a gen nuam i hi. Bang hiam cih leh, hih a gualzawhna uh pen amau teng kithutuak taka thakhat thu a awnga, thakhat thu a ma a pan tak uh ciangin ah a galte a dingin ah patauhna, linlawnna ahih mah bangin Tuni in ah eite sungah kipumkhatna, eite sungah kithutuahna, eite sungah makai khatpeuh i kithutuak taka zui-a ma i pankhopna pen, i kalsuanna pen, i galte ahi kei hang midangte a dia pen bangci dia, midangte tungah gualzawhna lianpi hi, ci-in ah hih tungtawn ah a gen nuam hi. Israel mite Midiante khut sung panin ah gualzawhna a ngah khit tak ciangin ah lungdam lua mahmah in ah, nuam lua mahmah in ah Gideon kiangah va pai. Va pai in ah bang va ci hiam cih leh, Gideon aw, nang hangin ah hih i galte khut sung panin a suakta gualzo i hih manin ah, nang na hi zongin, na tate ahi zongin, na tute dongin ah khat peuhpeuh in nong uk loh phamawh hi, ci-in ah hong uk un, ci-in ah va kun hi ci. A kut tak ciangah Gideon in ah bang ci hiam cih leh, ken lang uk kei ning. Thukhente a lian 8:32-na, ken lang uk kei ning, ka tate lang uk kenteh, Topa in note hong uk ding hi, ci. Amen. Tua ahih manin ah ei bang hi leng khat veivei, kei hangin ah a kigualzo hi pian mai teh, keiman kong uk kul lo dia ci pialpual leng kilawm ahi ve maw, mihing hihna tawh. Ahi hang Gideon in ah ci peuhmah lo in ah, amah a kisap lai dia zong bang ci hiam cih leh, Gideon in ah bang na ci hiam cih leh, amah a sap lai dia, ka laisai, Topa, kei hih zahta a tam mite hotkhiat nadingin ah, ko minam, Manasseh minamte, ko mite sung panin ko minam pen a gina lo pen, a hat lo pen, a gina lo pen hi a, ka innsung mahmah, kei pen ka unaute lakah ka innkuan sungah kei pen a gina lo pen, a hat lo pen hing, ci-in tua kipana pen aman a kisap limlima pen Pasian muanna le Pasian tungah lametna bek nei in ah amah a kuankhia ahih mah bangin ah, gualzawhna a ngah tak ciangin zong, mite lam panin pen a lungdam ding hi zong a thupi hi mah. Mite zong hukin zong ei leng zong mate lungdam mahmah in ah, no hangin ah a kisuakta hi mawk ahih manin, no hangin ah, nang makaihna tawh gualzawhna a ngah hi mawk ahih manin ah hong uk in. Nang na hih kei leh zong, na beh na phung beek ahih kei leh na unaute khat beek in uk hen, a kici thei mah ding mah bangin ah, Gideon kiangah, nang na hi a, na tate ahi zongin, na suan na khakte, na tute dongin ah uk un, a cih leh, ken la uk kei ning, ka tate la uk kenteh, Topa in hong uk ding hi, na na ci. Tua ahih manin hih munah i deih in ah bang hiam cih leh, i nuntakna, i sep i bawlna khempeuh ah i gualzawh ciang, i matut zawh ciang, ahih kei leh na khat peuhpeuh i sep i bawlna ah gualzawhna khat peuhpeuh i ngah tak ciangin ah, tu gualzawhna hong piapa pen kua hiam ci-in ah i nuntakna mangngilh het lo a, tu gualzawhna hong piapa mah, tuni-in ah i ki-uksak ding thupi sa ing. Tua ahih manin ah, a tawpna ah bang gen nuam hiam cih leh, Gideon in ah ama i makaihna tawh gualzawhna a ngah tak ciangin, Topa in uk hen a cih mah bangin, tuni-in i nisim i nuntakna sungah gualzawhna hong pia Pasian, hong gualzosak Pasian hi. Lai Siangtho Lui zong ah zong ci, Lai Siangtho Thak ah zong ci in ah, Sawltak Paul in ah zong ci. Mihingte pen Pasian hangin ah hing, nungta, gamtang ci ahi ve. Mihingte pen Pasian hangin ah nungta in, hingin gamtang hi ci. Ken nidangin ah a tu cih daudau kul se dia ka cih leh na hi takpi ahi ve. Mite pen Pasian hangin ah hing hi ci bek leng, a man tawh kibat hangin ah a hing bek a, a nungta bek a, a gamtang lo mi tampi tak om mawk ahi ve i nuntakna sungah. En ve ua, i kim i pam ah maw. Tua ahih manin ah mihingte pen tuni-in ah i nuntakna sungah nungta bek hi lo, hing bek hi lo in ah, gamtangin kampau in ah, i khut le khe i zat theihna khempeuh zong pen Pasian hang bekbek ahih manin hihte zong Pasian ei tungah hong piak thupha, gualzawhna thupha khat mah na na hi. Tua ahih manin ah hihte sung panin ah hong gualzosak Pasian bek mah tunin i ki-uksak ding a, i kimakaihsak ding pen tuni in ah a diakdiakin ah i khangno lai pan mah in ah kipan hi leng nakpi takin thupi hi ci-in ah hong pulak nuam ing. Kei bang hong kisial hi leng, zu pen Pasian hang zong hi in ah, zu pen ne khol lo kai ve, dawn khol lo, khol lo, dawn lo kai ve maw? Dawn khol lo. Tutak ciangah dawn khol lo in ah, a hiang dawn khol lo kai ciang khatvei zu ka sang, tetim pangpak leng, ka sanggampa khat in ah, ka upa khat in ah, palik tum ding in ah a pai ding tak ciangah hong kha in ci in ah, zu hong nesak ngingei ahi ve. Zu kham cih taka kham. Tua kipan bel, an zong tui zong kine zo nawn lo in ah, dua ka nek zong ka dawn zong hi lo in ah, a na a hong dawnsak ahih ciangah ne in, tua kipan bel zong ne nuam nawn lo. Tutakte ka gensa mah banga, ka pa pen ka gensiat nai loin zu nene khat ahih ciangah zu nene pa ka neih pen nuamsa het lo ka hih ciangah, Pasian thu zong hi lo in ah, pa khat nu khat a ka om tak ciangin ka tate adingin zu nene, zu nene tate adingin zu nene pa, a pa ka hih loh ding cih pen ka khensak lian ahi ve. Bang hiam cih leh nuamsa het lo ka hih ciangah maw. In, zu nene pa neite nuam a sa namna uh a khun lam sin vua leh om peuhmah lo ding ve hang mate. A hiang ei a pen a diaka ko bel Lawki pana, RC a, RC pana Tuiphum a, Tuiphum pana AC a cih dan hi in ah maw, kei a bang bel a pai. A hiang ka pate RC a pai hang kei bel pai keng in maw. In, tu hi no bel hi khol lo na hih manin tu zong tel ban khol kei nu cin. Ka cihnopna bang hiam cih leh, tuni in ah, kei bang, dena ka gen mah bangin ah, ka tate adingin ah pa zu ne lo ka hih ding cih. Tu mah bangin ah, lenggah zu bel nek khawm bel ne kai ve, a hiang nidanga bel ne in ah, a hiang, a sawt lamlamte hi zong pen ken ne leng, naupangte zong uk thei va kei, kham zo kei ning ei cin ken a ne nawn lo kai ve. In ka cihnopna bang hiam cih leh, tuni in ah i Tapidaw nuntakna sungah Gideon in ah Pasian, note Pasian Topan huhkhen a cih mah bangin, tuni i nuntakna sungah hong gualzosak pen dena i cih mah bangin ah, Pasian hang bekbek ah a nungta i hih manin, Pasian hang bekbek ah gamtang i hih mah bangin, tunin hih Pasian bek mah hong gamtangsak, hong nungtasak, hong hingsak. Hia i cih tawh pen, zawziau le pen a kigamtang nawn lo hi lel ngel ai ve, mihingte nuntakna pen. Tulaitaka, kizomin gen le hangin ah, Sia Honpi a sungpa si ai ve maw. A sungpa si in ah a sihzia pen bang ciam cih leh, khualzin ci ei a Sia Pau Go. Khualzin ai kei zong ci ni, mun khata pai a ciah lampi ah zaw vat in ah, zaw suak in ah, zato pai hanga dam zo nawn lo a si ci ai ve maw. Ka cihnopna bang hiam cih leh, tulaitak i nuntakna pen i gamtatna, i hinna, i kampau theihna, i khuazak theihna, ahih kei leh i khut i khe i tat theihna khempeuh pen Pasian hang bekbek hi in ah, tu pen Pasian hang hi cih i tel tak ciangin ah, tu hong pia Pasian pen tuni in ah Gideon in ah a gualzosakpa Pasian a tel tak ciangin, aman hong ukhen a cih mah bangin, tunin zong eite nuntakna hong piapa, hong hingsak, hong nungtasakpa pen i ki-uksak ding pen tunin a thupi hi. Ki-uksak i cih tak ciangin ah bang hi diam cih leh, tunin ah Topa ki-uksak ni cih. Hi a tawpna i gen nopin bang hiam cih leh, Gideon in ah Topa in hong ukhen, Topa in hong ukhen a cih mah bangin tunin zong eite Topa ki-uksak ni a ci nuam hi ve. Tua ahih manin ah Topa ki-uksak ni cih tak ciangin i lungsim i ngaihsutna ki-uksak leng, lungngai pak leng mate, i lungsim sungah i ngaihsutna sungah, tu laitakin ah i nuntakna sungah a diakin ah i lungsim bang pen Topa uksak lo hi leng cih khawng i koici nuntak tam? I kam Topa uksak lo hi leng i koici kampau tam? Ahih kei leh i bil Topa uksak ni cih tak ciangin i bil Topa uksak hi leng, ahih kei leh i khut Topa uksak hi leng, i mit Topa uksak hi leng, ahih kei i nuntakna bup pen Topa ukna sungah om hi leh koici bangin i kalsuan tam? Hoih hi cih nai lo napi in tu laitakin i kim i pam ah siatna tampi tak le buaina tampi tak a diakin a khangnote sungah om in, kei bang kipak mahmah ka hi ve. Ei khangnote, a diakin ei pawlpi sung bang pen, tua buaina sungah a tamzaw kihel khol loin mate, hih bang i om theih pen Topa thupha ahi hi. Tua ahih manin i lungsim i ngaihsutna pen en i uksak loh manin ah, Pasian i uksak loh manin, en i uk manin ah pai lohna pi ah i pai khak ciang, ahih kei zak loh dihpi zak khak ciang, ahih kei leh et loh dihpi muh lohpi i mutsak khak ciang, i khe pen Pasian uksak lo in ah, ei deihna bang i uksak ciangin ah biakinn lam sangin ah mundang ah paizaw hi pah ahi ve. I kam pen, i awte pen Pasian i uksak loh tak ciangin ah, i kampau theihna pen Pasian deihna sangin ah ci le sa deihna lamah pai pah in ah. Tua ahih manin ah tuni in ah khat veivei ka ngaihsut tak ciangin i kim i pam ah buaina khawngte tak ciangin pawlkhatte pen en lehang tu laitakin ah a thu a gen hi tuan lo in ah, a thu a gen lo i cih tak ciangin ah buaina ka ngaihsut tak ciangin kua bawl hi mawk hiam cih ka ngaihsut tak ciangah midangte bawl hi lo in, Pattawah Linglawng ah i omna zong pen kua bawl hi lo in ei le ei kibawl hi zen ahi ve. Tuna den a ka cih mah banga Gideon kiangah na mite tam lua ze et inla, a linga a lau a pataute inn ah ciahsak in a cih mah banga, tu laitaka a linga a lau a patau pawlkhat pen inn ah om in a tai kha ngam lo ahi ve. Tu pen kua bawl hi mawk hiam cih leh amah mah kilausak in kilinglawngsak ahih ciangah a tai kha ngam lo ahi ve. Tua mah bangin tuni in ah, i khut i khe, i muk i kam, i mit, i nuntakna bup pen Topa in hong uk hi leh innkuanpihte adin, i u i naute adin, ahih kei leh i veng i pamte adin, ahih kei leh i Pasian adin ah thupi mahmah ding hi hang. Tua ahih manin ah, tuni in ah gualzawhna pen Topa hang bekbek ahih manin ah tuni in i gualzawhna pen Topa tung mah, hong gualzosak Topa tung mah i nuntakna pen ki-uksak a i kalsuan ding hi ci-in ah tuni takin ah i gen nop ahi. Topa in ah i tan ciatin thupha hong piaksak ta hen.